Järgmisel aastal esilinastub Briti-Eesti koostööfilm FK Notch. Tegemist on vandenõuteooriaid musta huumoriga vürtsitava tõsielulise põnevikuga, mis jälgib kolme päeva ühe ülemaailmse salaorganisatsiooni liikmeelus. Just selle filmi heliribalt pärineb ka Tago uusim lugu Migreen. Rambib ringi kari tüüpe ja nad räuskavad mind nurka, mind, mu oma enda peas. Sellega aga Tago ja järgmisel aastal linastuva filmi omavaheline seos ei lõppe. Nimelt teeb uues filmis episoodilise rolliga Migreeni sõnade autor ja bändi solist Lauri Saatpalu. Kuna tegemist on Briti-Eesti koostööfilmiga, siis sarnaselt pooleli olevale filmile valmis ka uus muusikavideo. Võtted toimusid Tallinnas, aga autoriks ja tootjaks on sellel inglise produktsioonifirma 665 Films. Siin on tüüd, kes vanem välja näeb kui oma enda vana isa. Tüüd, kes õppis meediat, kuid kellest meediast sai kloun. Ilus tume jokkis peaga pois, kes kiituses sai kramid. Tüüd koit pükstega, kel püksid riiki tagumiku täis migreen. Lisaks uuele muusikavideole üllatab Tago oma poolehoidjaid veelgi. Nimelt läheb bänd peale kolmeaastast pausi taas tuurile. Mitte ilu pärast loodu näod, mis tehtud leitud esemetest. Paar, kes ikka maiks või juuniks joonud ennast kuldselt pruuniks. Nõutu näoga mehele, töö narkomanist naine vabal. Hommikul minetti teel, omletti tulnud meelde,